Oke, baik. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba praktek ya, memasang RJ45 di kabel Cat 6 dengan model T568B. Kabelnya patch kabel, jadi lurus, tidak crossover ya. Pertama siapkan kabelnya, kabel Cat 6 ya. Ini Cat 6. Oke, mana Cat 6 tadi ya? Ya, ini Cat 6 dan ini RJ45 nya. Langsung saja kita siapkan crimpingnya, tang crimping. Kita potong dulu ya kabelnya, kurang lebih ya sepanjang jatuh kabelnya sepanjang ini ya, biar rapi nanti. Kurang lebih segini. Oke, kita gunakan tang crimping untuk berhasil ya, kita pisahkan. Oke, kita potong bagian tengah. Oke, terus sekarang kita pisah, kita luruskan. Baik, untuk urutan model T568B itu modelnya diawali dari warna oranye, putih oranye ya, ini putih oranye. Kemudian yang kedua adalah oranye ya, sebelahnya. Setelah itu warna hijau putih ya, hijau putih atau putih hijau. Lalu habis itu warna biru, kemudian warna biru putih. Kita luruskan kabelnya. Sudah lurus. Setelah itu warna hijau ya, warna hijau. Habis warna hijau, warna coklat putih ya. Yang terakhir warna coklat ya. Setelah tertata rapi seperti ini,
Ya, kita potong ya biar ujungnya sama. Oke, potong dengan tang krimping, cari yang paling pendek, kemudian kita ratakan. Iya, sudah, kita masukkan sesuai urutan ya. Satu itu oranye putih, kemudian oranye, hijau putih ya, atau putih hijau, habis itu biru, biru putih, hijau, putih coklat, dan coklat kita masukkan. Ke RJ45 ya. Sampai paling tidak ya sudah masuk. Kabelnya tuh nampak di ujung-ujung sini, di ujung-ujung sini nih, ini nih ya. Setelah itu kita press dengan tang krimping ya. Kita masuk, kita masukkan, lalu kita tekan. Iya. Ya, kita keluarkan. Ya, kelimpangan sudah jadi ya. Kita coba yang sebelahnya. Potong bagian tengah. Kalau tadi warna putih oranye. Kemudian oranye, habis itu hijau, hijau putih ya, sorry, hijau putih ya. Kemudian biru, hijau putih, kemudian biru, lalu biru putih atau putih biru, kemudian warna hijau.
Kemudian yang selanjutnya yang terakhir coklat putih dan coklat. Kita rapikan, kita ulangi. Warnanya pertama adalah oranye putih, oranye, yang kedua oranye, kemudian dilanjutkan dengan biru. Oh salah, hijau putih. Yang ketiga hijau putih, baru warna biru, nah, baru biru putih. Ya, jangan sampai salah ya. Terus hijau, coklat putih, dan yang terakhir adalah coklat. Oke, hati-hati jangan sampai keliru. Kita ratakan seperti tadi. Masih belum lurus. Ya. Pastikan lagi oranye, oranye putih, hijau putih, biru, biru putih, hijau, coklat putih, dan coklat. Mana tadi ya? RJ45 nya di mana tadi ya? Oke, sekarang kita masukkan ke RJ45, jangan kebalik ya. Satu ya. Ya, sampai masuk. Ya, seperti tadi. Ya, sudah terlihat. Kita crimping menggunakan alatnya. Hasil crimpingan sudah jadi teman-teman. Iya, ini 2 crimpingannya, 1 kabel. Oke, demikian, terima kasih.